ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯆꯦꯟꯗꯦꯁꯅ ꯑꯩꯀꯣꯡ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯣꯠꯂꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯇꯩꯔꯕ ꯕꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯍꯤ 15 ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯃꯥ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯏꯁ ꯅꯪ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯈꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅꯅꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯅꯥꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯪꯕꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯇꯔꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯏ ꯇꯔꯨ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯇꯔꯨꯅ ꯁꯪꯉꯔꯣꯏꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯁꯦ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯏꯁ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯎꯇꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯣ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯔꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯔꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯥꯗꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯧꯗ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯇꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯇꯔꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯔꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯏ ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯏꯔꯣ ꯇꯔꯨꯅ ꯑꯧ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯎꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯆꯥꯔꯣꯀꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯕꯣꯜ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯪꯉꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦꯗ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯇꯔꯨꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯇꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯔꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤ
Liklay na matsagi manakta famduna fi loli. Pung taramathoyrom taraklaba matam maduda liklay na. Ibunga, tienge tumo. Hayeng amuk paro. School susatoy ni na tieng na tunggano. Tompok na. Hoy ma. Ima su tumuro ko. Nungdang da mitsok na ba ni pilolo ranu ba? Ay tumuragi ko ima. Asyom na tompok po inti na tumhalarama matungda. Liklay magi katam na lai. Asyom lakpada mamang tongdu hangdok hangsin tawdo na sana bagi makol tarai. Dari ba makol da liklay na. Ay ma. Ay di mamang tong laundry da na. Siya hay do na mamang tongdo tam na lai. Aduga tongdo longi hay do na siyang sinbada karigo mamadapan bagom na tongdo tingsin mangamdri. Tauri ba mawong do da karida palibano kando na liklay na paktado na iyeng ningay da. Mapaandagi asaba nung sit ama kangsit sisalay. Madugi saumpang ba di liklay masyado suway higlaw. Ipapakat na tongdo hangi. Aduga mapanda karilay bagi hay da na koyeng yeni. Matamdo da makoy gitonggal da ni piya mana pikli ba angangang bubuk pambagi mawong da lepli ba da uri. Madu uba di liklay ikang kangaw da na mamitagi mapita raki. Aduga mana uri ba mamiya do da mamit na iyeng do nalay. Mana dum na iyeng ni ngay hausik mana uri ba mamiya do magi manaktam na jara-jara siyang silaklibaw. Madu uba di liklay bakat na tongdo sabugan na tingzali. Aduga shorkan na holaga tongado da iyeng do nalay. Manadum na pakat na liplingay kanagong mira sara kang daba amana kusin na tongdo da kot bagi makoltar kiba. Mataw do diliklay bakit pa na masyado laibang amdaba hay ba to oiraglay. Karitaw ni kang dana makut masyanoy do na lip do na layri. Adubo tongdo da kusin na sang na kot bagi makol do di hena mayiksing na taray. Dari ba makondo da liklay masyada akiba na hen kido na sakum da prap jangkri. Aduga may ket ama pudo na torak laga may keto ket na tongdo da lang sili. Ang awbigi mataw ni mana hausik tawri basi. Adubo mana adom na taw badagi tongdo da kolam liba do lepkri. Makolam at atakidri. Siyab lep kiba do diliklay tompoki kahatam na hadu lai. Aduga lot na siyap hado na tompok po tumlabra kaya na yengay. Adu po tompok di isisi na nungay na tumdo na layrami. Matya na tumdo na layri ba siyaktam do ubada liklay mamita mapita rai hig law makay kablay. Adu po masyago patha na magi katam na chatkri. Pamong datap na hipta siya na mamit usyali. Adu po tumtaba di yadi. Kanabo shumana kiba laiti machani pa tompok kaktani mana hausi kalibasi machagi ni hairabadi thawai pamuda ba mamani adubu machabo kaina badi ngamgada ba mamanati aduna wakhalda pangkhanda khanduna tumthaba yadana lairi kapashulepti mapi oro taduna makhol thokta kapli haidok phamsu laita tamthok phamsu khangda Mamita haukraba thawdo kaya iseng na uray. Ningsing ningdraba thawdo ngaktani. Adubu miyoy bada isor na kudol tambiramba kaukthok pa ngambagi thawnado liklay dadi yawdraba gumna. Hausik phawba say kaya gi mamangda thokraba thawdok tubo ningsing duna layriban. Awaba kaya do kanana khangdraba su ma khaktana khangi ma khaktana wazay haibaduni. Kalu-kaluraga hena masyada pakat palayta da bahelay. Magi kana laytre kalu badana hena nungay da bahelak to na tumtabang amdri. Asyong na ahindo liklay kap na mikap ama fawa tumdana noongan kri. Asyok kuy ba matamsi asigom ba amat tatawrak hidrabani. Adubo tawrak kadra hay na di liklay na singna do na talakpa tawdok ni hausik tokli basi. Adubo wakal da kari tawrakadagi haibagi wajaba nattana kari su tawbadi ngamdi. No ngalaklaba to da diliklay imong githaba inkhang loisili. Tompok sungan ta hogat to na magi kada layrik pa to na layri.
Matamduda hana amukta fawba mahakna takiriba khonchel amana imagi ibungo khonchel do tabada Tompok lairik parambadu chap lepi aduga magi akoibada koyeng yeng adubu kanashu leibadi udi maduda wakhalna oira malik handuna lairik amuk baba hauri matam ikan kanadana handakshu magi nakongda chap manana ibungo imani ashumna kawri hantakti Tompok sengna khangli mana pangtada taba natti haibasi aduna famlambadagi fuk hawatlaga magi kaadagi thorai aduga mamabu thirai adubu liklaidi Tompoki shul chatpa nanganabani haidana sakana thongduna lairam madu ubada mapalda amuk thoraklaga yana khaluk koishat chattuna kana lai haidana yengli adubu kanashi udi ashumna Tompokna chattuna lairingai tanjaduda magi tungda miyama chatkibagi shawmam fangi maduda maningda fat onthokduna yenglakpada makhoigi thunga lomda nipi ama leptuna lairibadu ui adubu ingan ngalliba ayuki matamasida lepliba nipi dudi mushin muna uri sabantani uriba masak ubanati phijol ubanati maduda Tompok mana uriba nupigi sabana duda mamit kuptana singnaba amaga loina na yengduna lai adubu nupigi sabandudi machi lengdi masam isang na thadoktuna musuk muna lai makhutashu angang ama pambugum tawri shum yengluraga Tompok kiba phawrakli mana uribadu karino khanduna adubu angan mamatam oibana karino haibadu yenge khanduna nupidugi manakta changsilai mana adumna nakna changsilaklaba phawba nipidudi musuk muna aduma uri Tompok mihul tangdang chongi pakhatpana masapumba yomli adubu ashum changsilakpana nipidugi manak yaugadaba khajikta ngairaba matamduda anganga mana khitna launa kapagi makhol tarakleba haukraba kiningai oiraba khukaptu tabada Tompok khangpre khangduna maning onthokduna mamagi manak tamna kanna chelai machana adu kana chelaklibadu ubada liklai sak thonglambadagi ipa pakhanna hogolaktuna hangi hai kayaure adu kana chelaklibadea nangbu kadai chaluribano Tompok short thabet honduna hai ima angta lao aikhoi thonganda musuk muba nupi ama lehori lao yung lao masagi wadu tabada liklai di swai laukri adubu magi pakhatpa pumbadu phasintuna noksinaraga karisu khandabagi mawongda khumai hera ayuk sidabu musing muba haiba hoi ima yengese nang sida lairamuko liangdana sida lairamu ima leibra yengluge si haiduna liklai parap tholai aduga thongga lomda yenglakpada mashi uri ngasai Tompokna ukibaduga chap manana nupigi sabana mana musuk muna liklibadu madu ubada liklai di yengba ngamdraduna thongdo safugana tingjali thong tingjan khibagi makholdo tabada sakhumda lehoriba Tompokti kharaga kiduna laibaga khangpre e khangduna mamagi manak tamna chanchelai adubu liklai ni ipa pakhana leptuna lairambadu ubada Tompokna ima kaino sibo but haiduro ai kibana loiri nungdang sunatana but thongna bro liklai kibana loiri kari tawni khangdri ashumna sum tawrabadi karam tawni khanduna masalai tafam khangdraduna mangduna lairi mamagi matawdu ubada Tompokti mama sikira male khallaraduna mama bu thyamjinduna hairi ima ai laisidi kiganusi ai amuktangi yenguge lairibra yengi si haidana thongdo hangtoktuna thokige toy maduda liklai gyan khangta taraktuna machani pa Tompoki khudang tap pairaga chakhum tamna lai aduga takna hai ibunga nang kiganu ngasi selai gi numitni aduna mahausani lai thopa numit lai tanja sarudana ai khoina thengnari karisu kaide kem tawroise kem ta khanganu ko ima lairi sidia se saksi sa thoasi mamana hairibaduna thajaraduna Tompokna
ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯗ ꯑꯩ ꯀꯤꯔꯦꯕ ꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯟꯅꯕꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯁꯤꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ 이마니 ꯅꯪꯕꯨ 이마 ꯈꯪꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯊꯦꯡꯉꯛꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯦꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯉꯟꯅ ꯆꯪꯕꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯜꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯧ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯀꯅꯥ ꯊꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯑꯝꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯒ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯛꯊꯣꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯧꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯨ ꯅꯪꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯤ
Nang na aise, nanggi asyeng ba namani kangaglaba matamda, ay ginagtalao, ay mafamsida ng bungay doon na layramgay. Imagi ni haibada, nang natanakana asyulaytre, nang naapok pinama ay bunong sirabadi, ay gapun na laysiko. Si Hiram laga hik-hikap to na mamaylay doon na chatkay. Mana satki ba do tompo, mamit gupta na iyeng doon na lehoy. Singna ba kanging ba amagaloy na magi mamang da satpi binipido da iyeng doon na layringi. Magi tungda liklay na kaurai. Iba nga, kayo rin nang busida. Natantaro, lao, yung datsalasi, mangga daw re. Tompok mana hausik hingna kriba ni pido, mamada utki kanda ni yengay. Ado wa no pido di layramtri. Saan krabalambini, miya manayang na chela basyo, asyuk tuna yawga da banati. Ado wa no piya do layramdraba do da, tompok di ingang agpahay ba do oiri. Ado bo, mana hena ngagliba di, ni pido na hayram ni bawado ni. Asyum na mayumtam na lakli. Ado tompok na mamada karisu haide kanging badi pawi. Karamhang siya kale. Ado magtasya badi ngamdi. Mana amukta ukidriba ni piya mana mabu magi machani hayrak baduda hasya gadaba kanano. Machagi hanaga mana dawa mawong duda liklay na chat na hangi. Kaya uri ibo nga, nasano nga itrabro nang bo. Tompok na, kaysyo daw di ima. Liglay han na hang ludre, ngarang digi torok liba mo maduda, mak layfam chafam kangdraban. Hayeng tabo yawrabadi, amay ba mafang na batirugi haidana kanto na layriban. Asyumlak pa na mayum yawri. Hit yawbaga, makoy gisakum duda kolik sing takibagi makoltay. Maduda liglay paraprap chang sindu na yengi, adobo angang machakayama, sakum duda sansado na chato na layramdi. Otoko matawni, mafimarol amat da yawdraba, musyuk mo ba, ngawrok mo ba angang kayama na sakum mado sintong na layram maduda. Liklay, amuktang kan na lawrai. Mama na lawrak pado tabada, mapanda makong makod hamgi tawramba tompok shu, ifing-fing na chenselay. Aduga, mama da yeng do na hangi. Kaidore ima, liklay ma na uri ba singduda, yeng do na adumaklay. Karim ta kumdi. Mana yeng liba do da tompok shuyengi, adubo tompok ti karishu udaba gumna, amuk han na hangai. Kaidore ima, setabro, hay do na, liklay gi masanom do na hangli. Adubo liklay di, wa matanganglam da na, adumak wantakri. Tompok na mama po ngak do na, bakat na kausay. Adubo hanna na kaurabasyo liglay di takitri. Mama na karisyo kumlak tabado da tompo bakat pa asum hengalay. Taufam kang na ising karalaw do na liglay gi magkuklatay. Madudagi liglay tap na gyan tarak pagum mamisyo tap na panglakli. Maduo ba da tompo na. Ima, gyan tara bro. Kaidoragi, si, kariyori no. Liklay tompo ku ubada kapning banungay daba pori. Ado akang kan biyamagum karisyo tau daba sado na masyada akibata na yung larabasyo pum na magpasilaga tap na hayri machari yeng do na. Imasye, kok ngawi bungo ay pamungdang ni hakti hitki. Tompok na mamabo siyam do na famong bihipali. Liklay masyado lay tafong kangdi. Kiba na siyomli, machabo managtagi hentok haningdri. Mamaway bigi mafamda, hene akiba kaya matengrabasyo, machabo managtagi lap hikatra haibasina, hena kiba fauribani. Masimak liklay da hausik toklari. Mamagi oiri ba mataw sida tompok, mana hangning libado hangbang amtri. Adobo kanging ba amadi, adomak layri. Tanjado da liklay na. Iba nga, nang sak lamnon mani, sak to sa turo. Imana sak ti loira bani, chalo, ay ngyak hipke. Tompok na, ima sukara sasi, ay sida sak purak lagi. Siya hayram laga sakom tam na chatki. Mana chatki ba to liklay ni yeng do na lehoy. Ado ba tompok na hik kado dagi toki baga liklay, mamit usyando na makol tok da kapi. Karino mahak na lo liba si masyada haidok pangamdri ba kariguma kaungam laroy dapat haudok amati loi.
Masinani tompok ihan hana makut mang na pamjaban numitudagi ngasi phawba liklaina masabu ashuki matik sekshin na senaduna labliban. Mana adum na mamit wishanduna lairingai ikhang khangawduna khut amana magi khawri melai. Adum na tawrakpadu liklai khangduna mamit shat pangthuni. Aduga kanano yenglakpada akiba matawni magi khawri metlibadu khut adu khaktani lairiba masha yaudi. Khut adu khaktamak malanga paiduna lairi. Matawdu ubada liklai pakatna lawi tawi. Adubu makhol thokidri. Ashuki matikkan na makhawri metkibani liklai khang mangamda makhong pring kauram laga adumak gyan takidri. Shomduna tompok shakkan na tiri. Iba loiraduna mamagi manaktam na laki taubada mangoldagi mamagi khonjel na. Ibungo haina kan na kaurai. Madu tabada tompok pakat na pairiba sakto tanam laga mapanda chentorai. Mana thoglakpadadi nupi ama thonggalomda yangna senkhibadu. Mamlaba matamni kanano karino sengno uba natri. Migi mamitani unariba mana uriba nipi adubu mamani khanna tompok nupi aduna senkhibadu tanarai. Machendashu ima kaiduno ai laki ima kaiduno silidubo haiduna lauduna tanarai. Ashum na magi mamang da chili bini piya dubu ashum tanarakpada ikhang khangoduna ni piya do swai mangkri. Magi mamang mukdada ni piya do chelambadagi khangmang mangkibadu da tompok chaplipi. Mushada akiba phawrakli. Gyan tadana ashum na leptuna lairingaida magi tungdagi ni piya magi khonjel na kawari. Nang laedana khonjel do tabada tompo maningda fat onthokduna yengi. Mani ngasai maga thengnakiba sakhangdaba nipi aduni. Nipi do ubada tompok swai hek lawi. Musin muba mafi shituna masam asangbudu thadoklaga leptuna lairambaduda munna yengduna hairi. Nangdi mafamsida kayuromliba. Nupiduna mamon noklaga hairi. Aina haikribadudi mafam sida ay nangbu lakpa ngairamgani haidana. Nupidu ubada tompokti masyada hainadaba phawi. Mi oisirabashu yengbada akiba phawduna hairi. Nangda ngasay ay ngoda hairibado aranmani. Aigi imadi aiga hawsik laiminariba imasini. Nangdi aigi ima nati. Ay mafam sida nangbu unaba lakpa nati. Aigi imabu tanarakpani. Ay siyatlagi. Siya haidana tompok siyat kitawi. Adubu nupiduna makutta parai. Maduda tompok na nipiduna yengduna magi makuto lokthoknaba kanna hotnai. Adubu lokthokpa ngamdi. Ashuki matikkan na bhakri nipiyaduna. Aduga asawbugi khonjelda hairi. Aina haiba sinangna thajidriba karigino. Apokpi nama aigi wa fawba thajidaba nangdi huran biduna yokpani haibada matiksai. Adubu nang aigi isani. Aigi ni ai kakini. Huran biyeduda nang na ima kauba yaroy ay kaktada nang ima kaukadaba ni kangabra. Sa silaw ay nang bulaw balagli bani. Nga sidagi nang ay galayragadaba ni. Yahay na tompok po chingdo na po. Inkalapa ni pa macha o ibagi tompok shu masyadi pa na patsa na kalibani. Adubo nipido na chingbada mahakari shu tawbang amdi. Makut ani changdo na mabusing libado nantok na bukot na'y adubong amdi. Kanna lauduna shu hairi. Tado, kadaydo nang na ay singibasi. Tado haibani. Ay nanggalayroy. Ay saningdi. Imana ibong ngayrang mani. Tado. Asyum na lauduna hairi. Adubo, mana hairi bado taraga. Nupido di hina hauna do nokto na hairi. Is, huran bido haujik kay pibamdalay haibado nang di kanglam loido. Kangning ano? Kanade? Maga nangga mari amatalay na di kangitana. Aina hairiba sinilaw, aina haiba yadraba dine, napunchi supawa na lengitani, law. Asyum na sing duna asyum lakpa na, panayam na siyang nalakli. Tumpok sulaw balipti, adubo ngaklibadi, nipido na karisado tawa na nukhangdi. Mana aduk ka na law siya ribado, kanam tanatadabagum na, miyoy amat na sutoglakti. Asyum lakpa na hawsikti, tumpok law bangam silakli. Mapanggal yawrak trabagum
makuk ngauduna mamit tapna uishenba hore. Adumna leiringe matamduda magi mamangda chatliba nipi ado nattaba. Mami sami oi migi sabandi malaga mawong marilama ita dadaba sharoi ngaroi kharasu chatlibadu uri. Madu hek ubada tompok mamit uishellagi tauramba mamit ado kangsing singduna uriba mami singaduda munne yengi. Adumna munne yengsilubadadi akiba shaktam kayama magi akoibada chattuna layamli. Nakal animag maning mamang laylay tuni yengbada mathong maram khangdaba kiraba masya kayama layrambaduda tompokti amuk kakkanna lauramlaga gyan takidri. Shomdana liklay mana gyan tarakpada yamna wana tompokpu kauri. Adubu kumlakti. Maduda pakatlaraduna mapalda thoktuna yengbadadi mamang thongdu sabak phakna hangtoktuna layrambaduda hena pakatpa chingnaba phaurakladuna angawbigum koi chen duna tompokpu kauduna thiri. Mana adumna ahing aduda kanna lauduna koi chen duna tompokpu kaubaduda kari tauba yaurabano khandana makhoigi het naknana laiba yungi mising hawatnarakduna kari tauri hangnarak. Maduda liklaina tompok yumda layramdre haibadagi mayam sangduna tompokpu laikai sinba thungna thiba horakli. Adubu fangba kauba laiti. Asum tauna mayam sangduna thirakpana hausikti nongala kadawri. Machabu thiba fangrabada liklaidi angawbi ole. Hausik sumadi mafam khuding koi chen duna thiba lepti. Mabu mayam sangduna phanari thembiri. Adubu lai laktuna themlabasu mama mana magi machabu mangkrabada themba yagadaba nati. Hena liklaidi pakhalakli mana singnaribasi soidana chungmani khalakli. Tompok mangkhibagi maram mahak khangi mabu puramgadaba midusu mahak khangi. Adubu kadaida lairangmani haibadi khangdi. Tasengna angawbi oli liklai. Pung khara machabu udabaduda ashuk yauna soksilabasi punsigi machabu uwa fanglaroidra khallorobada liklai kaptuna talaikri. Mamitagi mapi kangkidri. Ashomduna tompoksu tapna mamit pangthorai. Adubu imam mamba mafamamada layramli. Nongdi ngalabani adubu mana layriba mafamadudi numitki mangal machet ama fawba changdi. Imam mami. Wakal manglubadagi mamit pangthorakpada ngairiba oibana makuk ingaw-ngawduna imam mama mafamaduda koyeng yengduna layringai matamaduda. Magi tungdagi khut amana tompoki mamaida tapna nalai. Tompoksu khut aduna hek thenglakpada khangpre khangduna matung fat onthoi. Adubu karisu udi imam mami. Matamasida khut amana amuk magi masada tap pairei. Maduda tompok ima haiduna kina lauduna kapli. Tanjaduda mana layriba kadugi kachilamadagi angang macha kayana marol suboy sudaboy makoy masyal wari sanabagumna murum swanaribado tompok na tarai. Madu tabada tompok laurambadagi chatliptuna kana laybano kanna mana tariba konjeldugi maikaida makut na marai. Asyum na sumarakpada kanagumba magi makhungga payuri. Maduda tompok makuto fatsing thoklaga mamaida makut khumduna kibana thak nikna layri. Matamduda magi mamangda maigi mangalda mo urai. Maingaldo hek ubada tompok mamisat pangthoi. Adubu magi mamangda layramliba miyadudi mabu mafamasida chingduna purakhiba nipiyadu oiduna layramli. Phiba mamadani mana leplamlibado. Musuk muba firol setuna masam masasang na thadokduna nokfe tawna leplamlibado ubada. Tompok masado swai heklawi. Aduga fuk hawgatuna hairei. Kayino nang na ay sida puriibasi. Ay mga famsidigi thado. Ay imagi manakta chatki. Nang na ay ngunigi pamlibasi karino. Nipiyaduna. Nang nga say ay na haikiwawado tahawdrabra. Ngasidagi nang ay ngonda imakawgadabani. Huran biduda imakawbayaroy. Aduga nangi yom ni masi. Yom sit hadok to na mafam amatada ng chatbayaroy.
Yumda laytana nang kadayda chatke haibano. Machadi mama aiga laygadabani. Tompok na, nang aigi ima nate. Aigi ima di yumda lehoy. Nang nakarigino, ay nguna siyamjin chajin bawa kaya mahairibado. Madu hairaga nangi kari kanabano. Ay siyatlagi, ay mafam sila laibang amoy. Si hairam laga tompo, mafam dudagi tokige daw. Adobo, mana tokige daba tongdo kadayda laibano haiba mahakangde. Koy titi, adobo fangdi. Mana tauribado uraga nipido na. Mafam sidagi nang natsatkiba haibado oy toktabani. Nang aina haiba illu, ima isa na pangtokadaba tabak kaya malayribani. Huran bidugi wakal tado, mabusyo aina liyab na kaktaroy. Ima isa bo matam asukwi na siya na kay na halibasi madugi huran biyadunani. Tompok handak di saw na layriba paglang duda makut na kanna tindat na law do na hayri. Aigi ima do huran minati, amok kanna aigi ima do huran be haygano. Nang na aigi ima oiraba di karigi asukwi ba matam si aiba tiraktiba. Aduga hausikta aiba na chani hayriba na karigi. Nupido na. Ay na haykrabadani. Hurahan biyado na nang buhurahan na pukibani. Numitudagi asukwi ba matam si ay na nang butiraklibani. Adobo laibag faba na hausikti ima isa tengnari. Tompok na. Nang na adum na siyamjin chajin do na waa kaya mahayirabasyo ay na tajagadaba nati. Karigo manang na aigi asing ba ima oiram labasyo. Hausikti aigi ima nang nati. Aibo angang oiring ay digi nung sina nga si pawa chaw na bayok pirak iba aigi ima do. Madu aigi ima asing mani. Nupiya do na. Nang na adum na kando na ay na hayba yadrabadi. Karidi taw ni. Napun si supa mafamasida adamak layjaba tareta na. Munna wakal kalo. Nang na nung sijariba nang ginama huran bido ay nakudak sida hatok ko siyangami. Adabu, nang nabu ay na hayba yado na ay na daw hayba tabak daw rabadi nang na hayba siyo ay niyagani. Si hayram laga ni pido tokri. Mana sukat na mamayrado mafamado da tanami. Ni pido na tokri bado kadaydo no haydo na tompok manayingi. Adabu, asyum uram laga ni pido kangmang mangki. Tauriba mataw sida tompok di masyado charang na ba sum-sum hengalagi. Mamabo ningsing kapli. Adobo, kapto na layba na kanararoy kando na mana layriba mafamadugi ako ay bado kari-kari lay hay na koyeng yen bakori. Asyum yang magpada mafamduda laytin gi oy ba po siya kaya mafang kuding gi yan do na layriba doy. Madusing ado ubada hausik ti tompok na kangli. Mabo mafamasida purak liba no piya si soy na amay biya mo oiram nga ni haybasi. Madusu icham-chamba amay biya manati. Asyuki matik hayba tauge kanbada tauba ngamba maizado haybi amay bini haybasi tompok na wakal da kalay. Asyum na wakal mun na kalaga ngay haki matungda. Tompok na kan na lawari. Kana laygi ay na hayri basi tabro ay nang na haybi yaragi. Kana laygi. Si hayda na kan na lawri. Mana adum na fana kan na law sherabasyu kanamata na kumlatri. Maduda tompok masyado tawfam kangda tumin na amuklay. Jaduda ngasay tawrak hibadugum mana layriba mafamadugi kachin na madagi hanggang matya kaya na wari sana bagi makol do taragli. Handak ti tompok makol singado tarabasyu machileng di magilay fam tokba tumin na adumaklay. Akiba di pawi. Adobo, yenge hay na di kan kitri. Mana hausik ngairi ba siya nupido changlakpani. Adobo, fana kuira fawba nupiya do changlakti. Mafamado da lay ba siya tompok masyada hay na da ba paw. Adobo, hali ba mayrado makuna china paido na magi ako ay ba da koyeng yen do na lay. Madam do da magi makong da kanagong ba ama na tapay rin. Maduda tompok kang pre kang do na mana pairi ba maido magi makong na fatanjeli. Adobo, ikoy raba imot laba musuk mura ba kudamana magi makong da pairam bado uwa da tompo mamit mana uisan na kan na lawri. Adoga may kay kang na kadugi manong da koy chencheli. Adobo, mango na pairi ba kuto di tadok di. Adomak paido na layri.
Adumna sum pairambadagi khut ado sena asum kanna paisilakli. Maduda Tompok sin mangamdri. Khutuna kanna faduna laikri. Handaki Tompok akiba pumbat hadok laga shauna mana pairiba mairaduna khuttuda shapu kana kantali. Adumni hekkan kibaga magi makhongda pairamba khuttu fat hadokri. Aduga kangmang mangkri. Tompok shor thavet honduna mairado amuk fat khungali. Matamduda magi mamangda nupi adu lakli. Aduga Tompok da munna yengduna noklaga hairi. Adunidana aigi isa haibadudia nathawna laigadabani. Masida lairiba laimutin mu saroi ngaroi singase ai ikhada lairiba ngaktani. Aigi yathang ngairibani. Adugumna makhoibu nangi nakhada thamnaba hotnagadabani. Adumna taurabadada taibang miwoibadi hairunu lai phawba nangbu kiduna sengagadabani. Ngasidagidi aina haiba nangni ingadabani. Nangna haibasu aina yagani. Lao nangna taugadaba singdo ima taki. Si haiduna nupido tapna chatpa hoi. Magi matungda Tompok su inaduna lakli. Mafam adu ashuki matik saw mafam mo oirami. Adubu numit ki mangaldi machet ama fawbu uba fangdi. May kay khudingi mutpa nayar roidaba mayra kaya mathali. Aduna numit ki mangal udrabasu pungan ngali. Ufamdu da layriba faklang da teliba potchay singado Tompok na amamtang oina munna yengli. Mana amukta ukiriba potchay ngaktani adubu laitingi oiba posakni haiba sidi Tompok kangi. Sharu sharang kaya su ta-ta-duna layri madu singdu ubada Tompok masyado shway lawi. Adubu karisu tawdaba saduna nipiduna taklibado munna tari. Asyum na sumlakpada karigumba surungoy kariwoy tawbu mafamamalayrami. Madugi mafamdo hek yawrakpada nipido chaplepi. Aduga makulay na pamduna surungdo da marayba makata na kurumli. Mana tawribado Tompok na munnigeng dunalay. Adum na koiramba loiraga nipiyado tap na hawalakli. Aduga Tompok tadi yeng dana surungdo da yeng naga hayri. Mafam sigi ako ibada nang na chatning mamafam da chatpayagani. Adubu surung sidadi sangurano. Masi nang na changbayaba surung nati kangidana. Ay na hayba si Indradana nang na surung sida sanglubatarabadi. Ay isa oirabasu nangbu ay nagkanbangamloy. Si haiduna nupido di amuk sat pahukri. Adubu Tompok di surungdo da munnayeng dunalay. Aduga wakal da jingnana nupiyadugi matung induna chatki. Matam kara asyumna nipiyaduga loyna na layraba matungda. Tompok nipidugi maramda kara makayri kangbangamli. Madudi hausiki nupiya sinapamli basi laitin kaya sanaduna magi matawna hena layhanduna siba naidi hingba pami. Madugi damak nipiya sina mafam kuding satuna amaybi kayada isam chamba karisu kangzadaba nupiya masaduna wari watay kaya sanaba chali. Mana sathokiba matam kuding Tompok na mafam adudagi thokinaba lambi tiri. Aduba fangba kauba layti. Thamoy nungda mamalik laibu ningsingjaduna lot na kapchay. Numito Tompok matanta layhaw matamni. Hausiti mag akiba kaya paudrabani. Mafamashida layriba tinmu laymu singasi mamina urabasu manana tarabasu usinadaba saduna layrabani. Numito di Tompok mana singaduna lakliba sorongdugi manungda changlagi kari lay haibadu yenglagi kanna sorongdugi manaktam nalai. Makuttasu sauraba mayra mabayri. Adumna sumlakbana sorongdugi manak yawsilakli. Sangpam surungadu imam mami. Manungdagi mangal machet amata udi. Surungdugi mamangda liptuna ngayhak munna yenglamlaga. Tompok shor shangno khontokduna tapna surungdo da changba khoregi. Surungdo yamna khuna pikna layba surunga manati. Kitang non tharaga adumak sangba yaba surungi. Maduda Tompok tapna changai. Mana hek sanglakpaga surungdo tak niglakli. Maduda Tompok karino kanna pamthaduna lay.
Adamna ngihaki matungda nikpado lepkrabada Tompok amuk hagolaktuna showroomduda changai. Adubu ngaglibadi showroomduda karisu laiba udi. Lightingi potchai amattasu taba laiba udi. Akoibado yengna Tompokna asum sangsilakbana fanayamna sangna lagli. Matamaduda kadomdagino khangdana sharoi ngaroi kaya nangangbagi makhol tarai. Tariba makhol sa Tompok akiba phawi. Adubu kidaba saduna adumak satpati lepti. Tanjaduda magi mamang magdada shurungdugi mataktagi maga hausik laiminariba magi mamani hairiba ni piyaduga masaksak manaba ni piyamagi sakta mama fat yantarai. Mako kakta mataktagi yantaraktuna Sanglaba masamdu laima yaw makay soro singduna maya launa kathoklaga musin muwa mamid aduna Tompok ta munna yengduna layriba saktamdu uwada Tompok kangpre kangduna kan lawgitaw adu lawduna bani haidana makutna machin kan na mensinjari saktamdu uwada Tompok madu lanuna chatpa ngamdri Mamitagi mapita na kaptuna mana hausik layriba mafamaduda hankrege kanduna mamay lay thukuna chepahoy. Adubu chap leplaga machilda solay. Hausik ti ay karibu amuk kirugani. Sibaga chap mana na layriba sida. Sirabasu hinglabasu ay imagi manakta di yoram lagi. Imabu amuk tangdi uba fangan biko. He isor. Aygi awabu ubiyo. Aygi imado. Ay yaudra di sak maru ama fawat charam laroy. Kari pibam da layram gani imado. Ay sibak ibayadi. Sirabasu imagi da maksigani. Pahang da ba mikiti amagum punsi supa mafam sida ay laygada banati. Si haydo na halagay tawra mamaydo fatlay turak na mabu munna yengdo na layriban nipi yedugi giraba sakta maduda. Tompok su mamit ika na munna yengdo na lay. Akiba haibado mangunda hogsik laytri. Akiba pumbat hadoktuna asawuromdo olaglabani. Taibang sida imadagi henba karibu laybagi. Imana macha oiba singidamak taubang amloydaba karisu laytabagum. Machagi mafamdasu mamagi maysang ihen helibani. Naan makay pazinduna taptharaga layramba mamabu uningbagi ihul singado ngasidi pudoraktuna Tompok magi mamangda akiba saktam lauduna. Mabu chatpa yaroy haibagi mawongda tingduna layribi nipiyadubu mana pairakliba mayraduna sapuka na thomi. Aduba nupidu di machi pawba lengdi. Masamana pere haiduna ena asawbagi mawongda ngangduna layri. Madu ubada Tompok upay layroy kalaraduna masapumba laymayda sakpaktaduna hitlaga sit-situna nipidugi masamdo haidok chali. Maduda mana haidok liba nipidugi samaduna Tompoki makut masa pachin bahori. Maduda pakat na Tompok na tuna mayrado tapairaga nipidugi masamado may tadoki. Adum na tawbadagi nipiyado magi mamang magtada kangmang mangkri. Maduda Tompok fuk hawali. Aduga mayrado makut na china pairaga tuna yang na chinboy lakboy chali. Mana adum na shumlakpada numit ke mangal machet ama uba fangi. Madu ubada Tompok haraw na chanchili. Adubu shurungdugi matakki numit ke mangal kajiktang sangba oidu na layramli. Maduda Tompok na kangli matam masi ayuk nung tilgi matam ni haibasi. Maduda tintada na shumlakpa na shurungdugi kachin oirak na nung nga mananalaga kariga mapuat ama layribado uri. Madu ubada Tompok siyang sinduna karino haydan yengli. Maduda lig amaga sam karaga kusin karaga siya magi matakta layrami. Layram liba siya do tapairaga hangtok to na yengbada. Lambi takpa mep kumba uay to na layramli. Ahan bi hik yengbada di karino haybag kang mangamdi. Adubu asum yanglakpada shurung sidagi sumtlaga mapalda thokhigadabani haiba cheduda yektuna takliba lambi adudagi hausikti Tompok na khangmangamli. Madu khanglabada haraubana chedo paisili. Aduga layriba khujin sammamadi lik adu mana litliba purit adugi purit khawda hapchinduna lakpa hori. Khara chatlaga uri shurungdugi thongdo
chauraba nungjaw amana thong oiduna ngakduna thamliba madu ubada tompok haraubana nung adugi manak tamna chencheli aduga nungdubu inthoknaba hotnai ashuki matik chaukraba nung oibana mana adu kan inthoknaba honaribado karishu kanaba leitri adumna nungdo inthoknaba kanna hotnaringai tanjaduda surungdugi mapanda kanagumba malakpagi saum phangi maduda tompok masado swai lawi nupido halaklaba chatla khanduna adubu nungdo inthoknaba hotnabadi lepti mapanda thokpa fanglabadi khanduna inthoknaba kanna hotnaringai matamduda mana ngasai furit khauda haptuna purakhiba lik khujin sammadu makhada taragi adumna takhibaduda nungduda haipet thengkri madudagi nungda tapna tapna masha mathanta machi lengduna hangtok sarai madu ubada tompok haraubana loikri nungaduna sum hangtorakpada numitki mangal sumapung phana uba horai maduda tompok panthadana tariba khojin samlik adu fat khunkatlaga si adu sumakhuna paiduna maira adu puraga mapaldu thoglai mana adumna mapaldi hek thokhibaga nungdudi masha mathanta makhola mata thoktuna lonchin jakri lonchin khriba nung aduda yengduna leiramlaga tompok mafam asi thadoktuna chatlage khanna mamai fatlai thorpada magi mamang maktada nipido mamon noktuna leptuna leirammi madu ubada tompokna ai ngasidagi aigi imagi manakta chatlagani hausikti nangna aibu thingba ngamlaroi si haiduna chatki tawi adubu nupiduna makhol thokna noklaga hairi nangna mafam sidagi hek chatkhiba mitkopta nangna yamna nungsijaribi nangi nama huranbido mabodi aina khudakta hatokani madu khangna thabak tau nasana yana aiga mafam asida leibana phabara natragana khangledana tompok chatke tauramado chaplepi liklaibo hatokani hairakpasida makhong thangduna chatpa ngamtri mamitagi mapitana kaptuna mamai laisilai aduga tapna hairi ai chatlaroi aigi imabudi hatpigano si haiduna hik lawa makai kablakli ngasai makai di urudaba tompoki makhuta pairiba likhujin sammadu urakpada nipiyaduna khanglau lauraga sauna hairi he nangna pairibado aingonda pirau phat thuna pirau nathwai mangdringai da pirau ne nupidugi mawongdo ubada tompokna mana pairiba potsing adu nipi asida ashuki matik maru oiba pot amadi oiramlagani haiduna khanduna tapna pirai adubu nipiduna potsing adu paiba nangdringai tompokna mana pairiba maira adu makhada fat hadaduna sam khojin amadi liktu maira adu da langsinduna mai thadoki potsing aduna mai heksa khibaga nipido fatchen silaktuna maidu muthatna ba hotnai adubu tompokna nipidu faduna thami hausikti nipido tapna masa shontarakugum tawi lipa phauba ngamdana makhada phamthaki mana adumna tawbaduda mafamduda leiramliba saroi ngaroi singadu khekne launa mamioi samioi nipidugi manak tamna pai silaktuna nipidugi masadi yongkri tawriba matawdu ubada tompokti mafamdudagi lapna senthokduna lei maina sum sakhibana likhujin amadi sammadu pungtum tumna chakri madune hek chakpa loibaga nipiduda yomlamba mami mayamadu sumangki aduga nipi aduna masa pumba khudakta pathakhibagumna saru ngakta ngaiduna taduna lairi madu ubada topokna khangli khujin sammamadi liktuda nipidugi thawai yauramli haibasi makhoini hek mangkibaga nipidu su tapna adumak mangkri nupi aduda hairap yenglamlaga tompok mafamadu thadoktuna kanna chelai fana sanga lairiba lambiduda chelakpada hausikti mi taba uri lairiba mi singduda hangduna magi laikai khuldo tamna lakpana hausikti khuldo yaurakpada ullaikai gi mi singna mabu hek ubaga wahang kayama hangduna makhoiga loinana liklaina lairiba yummadu tamna lakli machabu ubada liklai faklangda nga thaduna famlambadagi fuk haugalai adubu lepa ngamdana makhada toki mamagi pibam shoklaba matawdu ubada tompokna sensinjaduna mamabu sena koli
Liklaisu kuina sada thakta lairuba oibana shontharaba masadu machabu ubada itiek te khalakpabum tompokpu chena konduna mama macha kapminari. Numit adugi numidangi matamduda kuina lotuna kanada haidoktana lairuraba wariyado liklaina tompoki mafamde lirakli. Nongma numit ama numidang wairamgi matamda liklaina kaithialdagi mana masing khara lairuraga halakpada lambida nipi amana pikliba machabu pamduna chatlibadu madu ubadi liklaina nipiduda munna yengi maramdi liklai mama oiba fangdrabini matam koina luhonglaba matung mamitta macha udana laiba oibana mama oibina machabu matha nungda pamduna chatlibadu ubada nungsina liklaini yenglibani adubu mana sum yenglingaida nipidu laubukta sum kumthagi maduda liklaina wakhalda kari laiduna labukta kumtharibanu khanduna lambigi mapalda laisinduna yengduna lairingai nipido mana pamduna pukhiba angangdu yaudana labuktagi kakhalaki madu ubada liklai mamit lauthuklaga ngakna nipiduda yengi adubu nupidudi mamon noktuna adumak chatkre nupi adu hek satkibaga liklaina labuktuda kumthaduna yengbadadi angang macha matadun lairibadu ubada macha ugi phangjadrabi mama oibina angang dubu hek uba maktada masha sakna yoklagi khanna pana uhandana angang adubu pamkhattuna mayum tamna purakhibani karigumba angang asigi asenga mama aduna angang sibu thiraklabadi phangdanabani haidana liklai magi nupa tomaga tanaduna mayum hongki madugi matung machabu magi laitin sanabada ayetpa oigani haidana sira senu khanna hundok lamlibani piyaduna magi machabu kanagumba amana pukhre khanglakpada sahi kaya simagi haijaba mai kaya sisinaduna machabu thirakibani liklaina lirakliba warido tabada tompokna hena nungsina mamada yengduna hairi imadi aigi asingba imani apokpi ima khaktaba imani haigadra ima haibasidi macha aibu apokpa natrabasu piklingaidagi awaba kaya khangduna chaunaba yokpirakliba imadi apokpi imadagisu heliba aigi asingba imani asumna mama macha ayetpa amata laitana nungaina harauna laiminaki matang asida ima hairiba wari asi loisinjari asigi iroinana mayamna pukning thaugatpiba oina video asibu like share amadi adongi mot comment box ta phongdokpiramu aroiba oina Vikas CNBS na mayambu khurumjari.